ʻOia nei te tau poro. ʻA haʻaputu nā nūmera e ʻua i ʻoto o teie nei haʻape petina. Tōʻu ʻōnohuʻa e ʻua, haʻaputu mai te ʻōnohuʻa e fitu. Tōʻu ʻōnohuʻa e ʻua, haʻaputu mai te ʻōnohuʻa e fitu. E iva tītahi. E haʻaputu te ʻua mai te fitu, kō mai e iva. E fā tī ʻōnohuʻa. E haʻaputu te toʻu mai te tahi, kō mai e fā. ʻO te nūmera, 49. Tōʻu ʻōnohuʻa e fitu, haʻaputu mai te 15. Tōʻu ʻōnohuʻa e fitu, haʻaputu mai te 15. E ʻōnohuʻa e ʻua tītahi, e haʻaputu te fitu mai te ʻima, kō mai e ʻōnohuʻa e ʻua. ʻŌnohuʻa e ʻua. ʻŌnohuʻu haʻaputu mai te ʻua. ʻA koʻe ā, e tahi tī ʻōnohuʻu, e e ʻua tītahi. E nūmeratia mai teie nei tī ʻōnohuʻu hou. E ono tī ʻōnohuʻu. E tahi haʻaputu mai te toʻu, haʻaputu mai te ʻua. Kō mai e ono. ʻO te nūmera, 62. E ono tī ʻōnohuʻu, e e ʻua tītahi.